bles dros ben y gweud y gwir, ond o'n i'n meddwl bod ni'n mynd. Ond a prisiau rhoi o'n o'r y stoc fyna nawr, hwnna safio, o'n i'n siŵr fod 2 bint banter, David, hanner can cinog ar y rwy'n stor. Mae'n bles hwnna, bles dros ben y gweud y gwir, ond na fe, fel am ni'n stil ma. Fe rhaid tynnu bus mas. Gobeithio gewn ni'n dreifo merlod rhagor. Mae hwnna bant o ffordd, diolch bydd. Fi'n teimlo bod wedi gillwn hunan lawr eddi de. Fel ni. Hwnnw si weitha. Mae nhw'n neud i gwaith i ni'n treol yn fe. O'n i'n disappointed ofnadw ar y merlo. Ond bai fi oedd e, dwi fe. Dim bai'r twlin oedd e. Bai fi oedd e. End of. Fachu bod fi dal ma. Ddim yn siŵr pwy ffordd oedd y 3 mewn neu 3 mas. Maen nhw'n licio wared o'n i'n bach yn gyrru. Profiad yn wych hyd yn hyn. Heb law am y bar bach drwtho yna. No, o'n i'n ofyn pan nath nhw galw yn enw fi. O'n i'n ddisgwyl o ar ôl y twlc, ond sy'n byd yn prepario chdi am pan wyt ti'n camu ymlaen a ti'n meddwl wedyn pan mae'r 3 o'n i na. O'n i'n meddwl yn eitha siŵr bod fi'n mynd, tywed. Wedyn, o'n falch bod fi'n cael cyfle arall. Rhaid fi jyst cymryd be maen nhw wedi ddeitha fi'n y twlc a stepio fyny ger, dwi'n meddwl, a dechrau sefyll allan bach mwy. Dwi'n ama falle mewn tasgau eraill bod fi wedi bod yn gallu cuddio tu ôl bobl eraill, a wedyn rhaid fi stepio fyny'r gêm wan, ond mae'n neis gael gobeithio gwneud cyfle wan tasgau unigol i brofi be dwi'n gallu gwneud lle. Gan glwyd y 3 arall yn cael ei hel maen, o'n i'n gwybod iawn sydd nhw'n teimlo, ond dwi wedi bod yna digon aml. Ond do'n i'n meddwl bod un o'r 3 yna'n heiddi yn allan. Yn ogystal oedd neb o'r 4 arall wedyn, dwi'n meddwl bod y feirniadaeth wedi bod yn 10. Ond mae yna 2 yn mynd rhywdro, does, mae'n siŵr. Dydy o'n rhyw hip hwre, rwysyd bod yna neb dwi'n mynd allan, achos ni'n gwybod bod y gystadleuaeth dal mor anodd a dim barod wedyn. Does o'n un byd i fod yn falch amdan, dwi'n meddwl, ond eto oes rhan aros mewn, ond rhan bod neb dwi'n mynd allan, mae'r gystadleuaeth dal mor anodd dyn ni. Bach yn relieved bod ni wedi mynd mas, ond wedyn ar y llaw arall, dwi'n credu bydd y wyllt i fi sydd rhywun wedi mynd mas, achos chi'n gwybod fel tro nesaf nawr, felly fi 2 mynd mas. So mae fe, pan ni'n cyrraedd gytre hyn o nawr, ni'n meddwl, ni dal rhy man nawr i ni, chod, dwi'n meddwl, yna 7 o'n i dal i gael yma, a se 1 wedi mynd mas, byddwn ni'n gam yn nesach. Mae'n job gweud, ni wedi cael bach o bob beth, mae'n job meddwl nawr beth sydd ar ôl i chi dwlu eto ni. Oedd yn dda cael ennill rhywbeth o'r diwedd. So, dwi'n eitha hapus a fynd ni'n fan'na. O'n i'n gwybod bod pethau ddim yn ffordd fi, so o'n eitha hapus. Beth sydd wedi digwydd y 2 ddwrnod dwytha yma wedi bod nes atai neu rhai o dasgau eraill, so o'n i'n teimlo fwy gartrefol. Enwedig yn y farch ar byw, beth bynnag. Anodd gwybod be sy'n ymbryn yn ni wan. Da ni wedi cyfro dipyn o area, so yn anodd gwybod lle yw ni tro nesaf. Mi aros i gweld beth sydd o'n blaen yn ni.